Vous contemplez l'un des plus anciens lieux de culte d'Anatolie. La mosquée Habibi Nedjar, nommée d'après un disciple du prophète Jésus, pendant des siècles, elle a témoigné d'une histoire et d'un patrimoine partagé. Mais elle a été détruite lors des séismes de février 2023 à Hatay, en Turquie. Burada son yatsı namazını ben kıldırmıştım. Yatsı namazından eve gittikten sonra ondan sonra sabah namazına gelmek nasip olmamıştı. Yani bunu kelimelerle ifade etmek çok zor. Ama ölmüş bir insanı karşınızda görmek nasıl bir duyguysa aynen o duyguları yaşıyorum. Niché sur le flanc du mont Habibi Nedjar, ce site sacré remonte au 7e siècle. Il a été le témoin de la domination romaine de l'Empire byzantin, de l'arrivée des Turcs selçukides en 1084, de l'occupation par les croisés et finalement de l'Empire ottoman avant la fondation de la Turquie moderne. Hazreti Ömer döneminde Antakya fethedilmiş. Ebu Ubeyde bin Cerrah Hazretleri tarafından cennetle müjdelenen 10 sahabeden bir tanesidir. Ve Habibi Nedjar'ın ve Kur'an'da Yasin suresinde bahsedilen elçilerin kabirlerinin bu mekanda olduğunu keşfettiği için de bu isimle bu camiyi buraya inşa etti. Bien que son nom ne figure pas dans le Coran, la tradition islamique identifie Habibi Nedjar comme l'homme mentionné dans les versets 20 à 27 de la sourate Yasin. Un homme décrit comme étant venu en courant du point le plus éloigné de la ville pour défendre les messagers de Dieu. Lors du séisme, le mur nord et l'intérieur de la mosquée ont été lourdement endommagés, ne laissant derrière eux que des fragments de sa structure séculaire. Les efforts de restauration et de reconstruction ont débuté en septembre 2023, sous l'égide de la direction des fondations du ministère turc de la Culture et du Tourisme, en coopération avec la municipalité métropolitaine de Konya. Chaque pierre a été restaurée à l'identique, faisant renaître non seulement un édifice, mais aussi une identité historique profondément ancrée à Hatay. Habibi Nedjar Antakya'nın ruhudur. Dolayısıyla Habibi Nedjar'ın ayağa kalkması, entübe durumda olan Antakya'nın normal servise çıkması demektir. Lorsque les portes se sont rouvertes, des centaines de personnes se sont précipitées à l'intérieur de la mosquée, remplissant sa salle d'une joie partagée pour célébrer sa renaissance et son retour. Yapılan işleri gördüğümüzde, yani netice itibariyle günün sonunda baktığımızda, yani çok bir insanüstü bir gayret gösterilmiş. O ilk dönemde hatırlıyorum, Japonya'dan bir bilim heyeti bu enkazın 5 yılda kaldırılacağını ve 5 yılda daha sonra da 5 yılda yapılabileceğini öngörmüşlerdi ki daha 3 yılı tamamlamadık. Neredeyse Antakya'yı tamam ettik yani. Ve burayı da olağanüstü bir gayretle şehir baştan aşağı inşa edildi. Gerçekten o caddelerin eski halini hatırlamak mümkün değil. Tabii deprem sonrası geldiğimizde buranın yerle bir olduğunu gördük. Onun ayağa kalkmış olması ve aslına uygun ve daha güçlü bir şekilde, güzel bir şekilde yapılmış olması gurur duyduk, gururlandık.